tungod sang kapigaduhon kag kapuraot sang sitwasyon. Mga nag-ulubra sa beer house, iparaffle nakon. Sa presyo nga 150, may entry ka na. Pero para lang sa may kulo kwarta, hindi pwede utang. Una nga kandidata, Morita Williams. Edad 24, itsura daw 38. Priska, labas, daw bag ulikop nga puyo. Isagid lang problema, malangsa. Pero antes ko mang lista sang numero, syempre manamyawan na kita. Mga taga Isabela, La Consolacion College, may ngadlaw sa inyo. Tani ka mo naman ang arasa mayo kintahan. Kag madaming salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Tungod ka budlay sang sitwasyon. Kag daw kamo hindi mabulong ang utog, gani akon dalon ang online beer house. Subong adlaw, isagid lang ang aton nga kandidata, gani please welcome Morita Williams. Edad 24, itsura 38. Pero hindi ka mo. Kung inyo rentahan sa presyo nga 150, pwede mang limpyo, manglaba, mamalansya, beskan anong isugo ninyo. Din ka pa 150, may manog limpyo ka. Si Morita talentado, hula labot mayo magsaot kag mag-ayod-ayod. Baris pa ni sa pitball ninyo. Pwede suguon manokot. Manokot sa miga nimo ngang utang. Pila nakatuig wala gyapon na baydan. Si Morita Williams, best ka ng itsura, daw lupog nga tibakla. Pwerte. Gapang sulong ini siya. Isa sa mga talento, pwede mang sulong. Pwede mang tambol manampa. Pwede mang dumog. Gani ko ni Moritahon. Pwede ipadumog. Ang tupad balay. Sa chismes, ikaw ang tupik ko. Isa pagid sa talento ni Morita, ang bakba daw Armalite. Gani pwede ni mo ipayaw-yaw. Pwede ipabuyayaw. Ang imo tupad balay, nga sa pasalubong, hindi makontento. Kung ikaw deskompiado, pwede maayo. 20, pwede na. Gani ano pang ginaulat ninyo? Arkilahin nyo na. Wala labot nga sagad magsaot kag mag-ayod-ayod. Do Armalite ang bakba. Baris pa sa pitbull ninyo. Pwede mang tambol kang magsulong. Ang talaga diferensya, daw lupog nga tibakla. Amo na ginahambal. Garantisadong serbisyo niya. We still do it night and day.